Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayan. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 26, versikulo 6. Numaag ti ibaon mo amang idanon iti mensahe. Naimbag pa'y aputdam ti sakam. Agbirbiro kala iti riri. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay na Cecil, saan anasaya at dayta ugali makasta kasinsin? Amangan no pa kaisagmakam dayta. Apay aya, anya ti madi nga imbagakken ka. Saan ko apat yan ti indanon mo kanyak? Ani Berta kat adda kadwa na iti restaurant ijay town. Pudnomat ngamin. Sinurat ko nga rod ida. Kat inagkan pa'y jalalaki. Amom, bak nang jalalaki. Madlaw iti suot na. Anya? Ay na. Nakatsamba ni Berta. Awanan ni Goryo nga asawa na. Naisukat adi na oras. Ay nakasinsin, mabalin ka di asukatan ta ti tapik ta. Saan amay papan iti dayta? Mairamraman akpay di tangagbasol. Ay na Rufina, pudno ti imbagak ko naklangarudan. Ngam sige. No saan ka mamati kanyak, saan laeng? Talaga asaan ka apat dyan? Alakit din. Ituloy mo ti agmerienda kasinsin Cecil. Gaputaado pa'y tinaskan nga aramidak. Aglabaak pa'y. Sige man langan. Naimbag ka pa'y kasinsin. Taadulat ta ti mamerienda diti balayo. Sa anak biddot nga imay. Agyaman ak itintad mo atangdan ko ang naglaba kasinsin Adela. Naimbag lang nga igatang ko iti bagasmi. Awan anyaman na, kasinsin Rufina. Kan adda pa itid ko kan ka groceries. Inbagla adi mo gatangan. Ay na, agyaman ak unay. Umay kan tumanan inton Sabado, taglaba kan tumanan. Tani, jak masangot aglaba. Gaputa nagadumot ti aramidak dito balay. Sakat adda mo ti store ko abang bantayak. Uwan kasinsin, umayak tumanan Ay ungayam, naku na ni kasinsin Cecil, nga umay to kano tumulong nga aglaba, ta iso pa di matgadan na. Addaken ka dayta. No kayat mo akadwa dayjay akasinsinta, di ayabam. Jak kumakayat, ngam kaasimot. Padak lang arudan nga awan makukwarta na. Ala, ayabam tulat ta. Taaglaba kayo adwa. Sa bagay, ado ti malabaan diti balay. Kortina, ulas, kan dagiti badbado mi. Salvador, agkasangay to tay buridak ta inton umay alawas. Kayat ko kumamat nga adda maangay apas kan diti balay. Kat awisan ta dagiti kakabagyan ta. Kasla, pag-uurnongan tayo matan No kasta adun to ti sangaili? Ay kat naskan nga rod amang parti tayo iti baboy. Ha? Una, kababay no agawis kay ti kakabagyan, ngawan mo't maipasango ta. Sa nabale, gumatang tanto iti baboy ama parti. O sige, addakan ka day talakay. Awisin ta dagiti kakabagyan ta. Agam na siya, tilang kabsat ko ti mabalin na maawis ko. Tadamot dagiti dadakkel ko iti Hawaii. Sige, ayabak to ni Rufina. Taid dauluan na ti panagluto. Ado nga min ti amo na alutuan kat. Ala, makaamu ka bakit? Nagsayatan ngayon agpartida Adela iti baboy. Inaktumot tumulong agparte, tadikat kababain. Ay, naimbag pa'y dayji akasinsin mi. Tabak nang tinangasawa kan kwa na. Kat, isumot tigasat na Mas daawak mat iti asawa na Saan anak kasarak iti sabali? Ni payla Adela ti inasawa na? Anya? Ipakat mo manen deta kinaapal mo, Cecil. Pudno mat ngamin ti imbagak. Ay na, dayta akasinsin ko. Iso tinangaram ta ni Salvador. Sumardeng kan. Awan tinasaya ta pagbanagan ti saritaan no kasta ka. Apay aya akanayon nakakontraan. Gaputasan na nasaya ti ugali makasta. Agidanon ka iti palso asarita. Ay unay kamutan Cecil. Saan mo't anasimpati pa nangilabam dito t-shirt? White. Kita mo, adda pa laman dyan Husto daytan. Sana may kat dayta. Ala, siya kunti mangigalgal kadag iti puraw. Tasi kadag ito'y di kolor at t-shirt.
Saan mo't amabalin nga ipisok ta iti washing machine? Taamangan no madadaol da. I-washing mo kit din, agbampannog kalaang agigalgalgal. Dagiti ules ti i-washing ta. Alakit din, ipisok ta amin iti washing machine. Kat no madadaal dagiti lopot, o di gumatang damanan, baknang damat. Ay na, saan akas ta kasinsin? Saya atom ti aglaba, tapno makaulit kan tumanen. No saan magustuhan ni Adela ti labam, ay awan saan nakanton nga alaan pa'y nga aglaba. Lastog dakit di agin babak nang da talaga. Alakit din, ituloy tan ti aglaba. Saan ano anyala di tan ti rumor di tangiwat mo? Mairamanak pa'y nga agbasol. Rufina, inton Sabado, si kanto ti mangida ulo iti panagluto, ha? Mangayab kanto iti kaduam. Ha? Agkasangay tay buridak mi. Kat mangparti kami iti baboy. Maimbita dagiti kakabagyan tayo akayat na ti umay. Kasla pagsasabatan tayo matan, O sige, awan parikot iti dayta. Agyamanak, ha? Tadda kalata akasinsin ko asidadaan at tumulong kanya. Awan anyaman na, kasinsin. Kat di kagdanag. Taikan kay to iti tangdan yung agluto. Saanin anasken atang danan nak, kasinsin. Tamaawatak mo't dayta. Ngam no paglabaan nak, talagang agpatang danak. Alang harod, kat agyamanak manankan ka. Uy, naimbag nga oras mo in San Cecil. Si kamot gayam day masabat ko. Sa dino ti papanam? Mapanak iji balay da Uncle Carding. Tay nakalaan jay di na naitid atang dan nila kay ko anang isimpay ti kusina da. Ay, kasta gayam. O ala, total kat mapan kamot langan ije balay da Uncle Carding. Pakibagam tumutan kan kwa na. Adumar ay da iti maangay apaskan ije balay inton Sabado. Ibagam nga umay da amin asa nga pamilya. Idanon mo day takan kwa na, kasinsin, ha? Wan ibagak day ta nga imbagam. Alang harod, tainak pa ije balay daan tilagring. Taawisak mat ida. Oh, adto ititangdan nila kay mo, Cecil. Ay, agyamanak. Adda manin maigatang iti bagas. Huwag gayam, Uncle. Kuna ni Adela, amapan kayo kano asa nga pamilya iji balayda inton Sabado. Apay ka no? Agkasanga iji buridak da, ket agparte da iti baboy. Iso ako na amapan kayo kano asa nga pamilya. Taimbagla, makaraman kayo kanumat iti karne. Mapan kayo kano asa nga pamilya, Uncle. Mala. Makitan to no mapang kami wano saan? Uncle Nardo, agyaman ang taimay kayo. Kadwayo ka diti pamilyayo? Oo, nadila ka anakan. Imay kami amin. Kaya't nagiti anak ko, ti makilangan ka nagiti kakabagyan da. Nasayaat mo't no kasta, Uncle. Daman ang ursulangay, at dada ka day. Wan, Uncle. Sangsangpat damat. Damanong kardeng, at da ka day. Ay, awan pa'y nga rod, Uncle. Barang at dadamto inton madamdama. Kasinsin Adela, api ngay nga awan pay laang da Uncle Carding. Kunak man no binagaam ida. Winmat, insan. Nasabat ko idin ni Cecil. Apag iso amapan ije balay da Uncle Carding. Kat iso tinang ibilina. Api nga rod nga awan da pay laang. Wan nga rod. Ala, sana bali, insan. Amangan no awan wayada. Mangipanak tulangan iti taraon ije balay da. Uncle, apay adi kay imay. Da kayo lang a pamilya ti saan nga imay idi kalman ije balay. Saan kami nga agbibisin iti sagana, Adela? Ha? Makaraman kami lata iti karne, nga uray saan kami nga imay ije balayo. Ala, yawid mo matlang dagita taraon nga inyeg mo. Ne, apay ka di akas tamot ti panagsasaom, Uncle. Pumanaw kan, kat bagkatamot lang dagita taraon nga inyeg mo. Tasan mi ang pagtatakunan dagita. Makagatang kami iti sidain may. Ay, aguray kayo, Uncle. Saan kumamat akas ti panagsasauyo? Kan,
Anya tiga po na akas taitan ti panagsasauyo. Ada ka di basol ko, Uncle? Imbagam kano kini Cecil, adumar ay kami asa nga pamilya iti paskenyo, tapno makaraman kami met iti karne. Naglastog kameten, Adela. Anya? Kasla imbaga masan kami makaramraman iti karne. Kat sa kamin to makaraman, no dumar ay kami iti pasken mo. Awan ti kasta nga imbagak, Uncle. Ti imbagak ka ni Cecil. Kat umay kayo asa nga pamilya. Taagsasabat tayo kadagiti daddo mapay akakabagyan tayo. Awan ti madi aka ipapanan ti kasto nga inaramid mi iti asawak. Nangangay kami iti pasken, takasangay ti buridak mi. Kantap no pagsasabatan dagiti kakabagyan mi nga agasawa. Ah, Palso ti indanon kan ni Cecil, Uncle. Agyamanak, tanakaumay kayo. Uncle Nardo kan kasinsin Rufina. Tada kayo adumngag iti pagsasaritaan mi. Muwan. Imayak tapno urnusan tayo ti amin. Apay ka di nga oray siya kat pinaayabam, Adela. Kas makita mo't, Cecil. Ada dito ni Uncle Carding. Amum ka di aginuranak ti asawa kan anak na, gapukan ka? Ha? Ni? Apay asyak ngay? Sa bali ngamin ti indanon mo kadakwada. Ngaan niya? Idi nagsabat ta iti dalan. Kunam nga agturong ka iti balay da Uncle Carding. Taalaam ti tangdan nila kay mo. Imbilin ko kan ka. Apakibagam ka da Uncle Carding. Nga adda maangay apas kan dito balay. Kat dumaray da asa nga pamilya. Period. Day talang ti imbagak nga idanon mo kadakwada. Ngam anya ti indanon mo. Ha? O kat indanon ko mo. timbagam, Cecil. Kat dumar ay kami, tapno makaraman kami met iti karne. Iswa na insultuak. Ay, ulbod ka alaklakayan, Uncle Carding. At daaya kas tangay bagakmat. Na, ay, di nakman pagbalinan nga ulbod, Cecil. At daaya mat imbagak akasta. Ay na, kasinsin Adela, nagbidot ka ngamin iti inaramid mo. Ha? Wen, ngamin, ni Cecil ama agtiimbaon mo amang idanon iti mensahem. Ha? Amo mat ama agday tatao. Ita, isopay laang timbaon mo. Ay awanan Kas kala nagaramid iti riri no kasta. Anya? Agin lalaing ka mo, Rufina? Siyak man ti agsao. Pagsasaritaan tayo na ito'y abanag. Sa bali tindanon kan ka ni Cecil, Manong Carding. Apoon tinakasairam. Kat awan ti basol dita ni Adela. Tibidot laang. Kat no apay pay lang amin ani Cecil ti imbaon na. Idinto ta muna mo't amaag day ta kasinsin na. Jack ni namnama sa bali ti idanon na, Uncle. Amin a tao ket agbidot. Kit di. Day ta bidot ket agpaay nga adal kada tayo. Agamiris tayo. Ket ilintag tayo ti bidot tayo. Wan, Uncle. Sika, Cecil. Di ka kumagbalin amaag. No agidanon kamot iti mensahe. Ibagam ti husto. Di ka agidanon iti sad nga umno. Gaputa agar aramid ka lang iti apan o kasta. Ha? Aklo nam ti bidot mo. Amok ti ugali ni Adela. Napakumbabaday ta, kensaan analastog. Nga uray pa'y adda mabalinday ti biyag. Agbalbaliw ka kuman. Tapno awan ti gumurakan ka akakabagyak. Oh, apay saan ka matan arumrumwar dito'y balay, Cecil? Mabaina kadagiti tattao. Anya ti kabain mo? Nagdinamagan ti saan mi ang nakikinaawatan nga kakabagyan gapukan niya. Ita, makita mon ti bunga ti kinamaag mo. Isu arumbang laang agbalbaliw kan. Owan, lakay. Uray sa nga asawam, may babain kadagiti tattao. Nang runa kadagiti kakasinsin mo. Ibagbagada ang nagalas ti ugali ti asawak. Nga apay kano asaan ko ang maisuro. Lakay.
Iso na sayat mat, tamom itan ti mabain. Iso nga agbalbaliw ka kuman. Oh, sa dino ti papanam, Cecil. Iko ha. Ije balay da kasinsin Adela. Ado tila ko na ita. Ada halo-halo kanda dumapay. Kat ko na nga inak kano tulungan. Wana, mapan ka. May mayata na kasta ti aramidem. Ngam ti makisarsarita ka kadagiti ka aruba iti pasig apalso. Wan lakay sa balyak itan. Kunani kasinsin Adela, amang lukat to iti grocery na iti town. Katda kami kani kasinsin Rufina ti katulungan na amang imaton. Nasayat no kasta. Ta makatulong kay ti pamilyata. Kat sapay la ko ma, ta saan mo nga ikatan ti panagtalak ni Adela ken ka. Wan lakay. Kanamom ka di. Pag manihuan na kano ni Abirat Salvador iti van na. Iso aday ta ti pagyamana kunay. Nasaya at ang agasawa, iti likodan ti madi nga ugalik. Naikan ka iti gundaway mo ngagbaliw. Iso ngagbalbaliw ka kuman. Bakit? Wan lakay, ikarik dayta. No ilintag mo, ti biddot mo, ragsak ti supapak na. Ngam no ipatangkan mo, ti biddot mo, awan papanan na, no di sikamot laang ti madadaan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo